Biyag di tao. Sika man ang tinagbayad at ikinantay, Lela. Mababain ako. Ay na, agtal na ka. Mala, mapantakit din. Agawin tayo dyan ba tayo? Ha? Lela, mabainak sa. Kasla sa anak pa yan nakasagana. Di mat nagsaritaan tanti may papaniti day tabanag. Kaya't da ka ama-am mo da papakan mama. Ang mga nusandak ka kayat. Fidel, nasayat at tao da mama kan papa. At da ngamin mabalin nyo itibiyag. Dindo da kami kat nakurapay lang. Ay ayatan na kuno saan. Ay ayatin ka, Lela. O ano kasta nga rod, panagnagamday ta. Agawid tayo dyan balay. Takayat da ka amakita kan maam-am mo da papakan mama. Natalaga yung tinobyo anak mo ya. Agyaman sir. Di nakawagan ni sir. Papa, kung namon ganyak. Manutawan mo, iho. 22, ma'am. Mama, kunamatan kanyak. Kamang kanti pamilyami. Iso nga ipasig mo ti bagim kada kami, okay? Agkat anyat plano yu iha. Agkasar kayo kadin kan ni Fidel. Saan pa'y mama? Lagpasan na pa'y ti panagadal na. Okay. Fresh air carriage lang ang tinilagpas ko. Tawan pagadal ko. Sige, ituloy mo tag-eskwela. Oray maudin tungaruden ti kalaysa. Agturpos ka pa'y iti panagadal mo, iho. Anya, sika ti mang paadal kin ni Fidel kunap, Milena? Wen papa? Sigurado ka, iha? Wen mama? Di kay madanagan ta na singpet ni Fidel. Iha, sana panangupay kan ka. Adayo, tiba iti tawon nyo. 35 mon. Kat 22 na lang. Di kan tunga tagbabawi, ang makinobyo iti ubing nga tayong sika. Santo Apolos, papa. Nariknak no kasano ti panangipatag ni Fidel kanyak. Kasta akmat kan kuana. Di kay madanagan. Tasaan ka basta agtalag iti may sa alalaki. No jak marik na ti panangipatag na kanyak. O sige, magamugay ha. Agtalag kami ken ka. Ket good luck nga rod kada kayo ken ni Fidel, anak. Asino ti magpaadal ken ka, Fidel? Ni Elena, Dana. Elena manan! Di matimbagak ken ka asinaabon day jay a babae. Tasik ti sarsaritaan dagiti ka baranggayan tayo. Nanang. Di ka la babae. Bakbakit tay nobyam nga musika. Di kay kumamatag so iti kasta nanang. Tanasayaat ni Elena kanya. Nasinpan. Kan talaga marikunak ti kinadungo na kanya. Kan maisa. Tawak lang mata makarik na iti aya. Basta! Diyak kaya tayo dyan nga Elena para kan ka, Fidel. Iso asinaamon. Di ka kaagyaman. Tadamang tulong iyanak ka. Nagasik din Fidel ta nakatumpong itikas kin ni Elena. Uray pa'y nga iso di ka babaknagan dito'y lubaw. Diyak tulat ta kayat. May bayan na nga ron iti anak ni Fidel aya kat bumakit meten abalasang. Kay ubing pa'y mal, ka nasulukla at 30 na. Narigatan nga aganak ti kasta atawan. Adanto may aganak nga tawin iti nasulok at 40. Adanto lagi nasulok at 30. Di mo ita pakibiyangan. Tabalasang ginbaro na ba? Awan makita ka da kasi iti dayta. Ate Fidel, allowance mo. Inikanak ni Mama Idigalman, Papa. Sabali pa'y tayo dya. Alamon, naimbag lang at kautem no magipit ka. Saya atem ti panagadal mo, ha? Tanarigat ti awan malpas lang. Narigat
ti makastrek iti panggiran no saan ka a degree holder. Wan baba, katagyaman na kada kayo. Gapoy ti tulong yaw. Basta ti isek-sek mo iti panunot mo, iho. May maysa tayon a pamilya. Noan niya ti paregot ti maysa. Pag titinulungan tayo, asulbaran. Bagay, papanam. Ije balay da Elena. Bukas na. Maklon mo ni Elena, ngagbalin ang malugang da. Kitwan anya pa'y nga Dindin nadan, awan mo't maaramida. Kasarlag kurang kadakwadan. Kahit anyat ko yung mga iday. Awan! Inakla umiliw mo't sige, nakaw. Oh, adoy nanang. Agmerienda kayo, di kay agbabain. Agyaman ak, Elena. Ay nakasingsingpet ka. Nagasat gaya matalaga ti anak ko. Takasken ka, tinagbalin a nobya na. Pagrabangak dayta. Tapat-pat ka kunay ti anak yun, nanang. Mabit lang. Yalan kayo pa iti spaghetti. Ay, saan nagbalasang ko? Nabsuga ko na yan. Ay, kwa nga, men. Ada importante agagarak. Iso nga, imayak, Elena. Ha? Ay, ano day tananang? Kwa? Ay, kasla, mapainak mo tamang ibagat. Ibagayo kit din. Ano day tayo, nanang? Di kay kabiag babain. Kwa? Ay, umutang ako ma. Uray, 5,000. No, ada? Awan nga min bagas, men. Kan pagbayad ko, iti hulhulog ak alone ko. Ay, day talaga yam. Mabit lang, taikan kayo, nanang. Mapanaman ang bagay. Kanayong karuwan. Ije balay da Elena. Ika ba rin umutang? Di ka lang mabayal tekas tangar aramay daw. Umutang nga kaya? Inakla ikan ida itinatengkan prutas. Kan inakmat umiliw Saan ang napupuutan di pa naglabas ni Algao? Nakaturbusin ni Fidel. At trabaho pa yan. Wen nga rod, papa. Isu na lang ta iti addayo a lugar din na kay distinwan na. Makapahikawan ikawan ni Fidel dito'y balay. Talaga kasta iha. Iso ngay ruamon ti bagi. Kaano nga iti plano yo pa nagsimpa, iha? Mapmaparin titawan. 40 mo. Urayak nga iso ti umuna amang ibaga iti dayta. Tsakmat mauray. Anya? Ay, sikan ati mangidarirag anak ko. Awan mo dakas na taagayan na head kayo mat. Nala, ibagam takasarita mi apaman nga bakasyon, iha. Pagsasaritaan tayo kit din ti pa nagkasaryon. Kaano ka nga gawid, Fidel? Ito naman na ako si Lena. Abay ka di? Kwa, adang amin damdamagan da papakan mama kanya. Kaano ka nung agkasarta? Amang ano kasarita da kain to nagawid ka, Fidel? Ano niya? Oray, di pa nagawid mo, ha? Kuwagayang. Adagayang operation niya ito umelawas. Iso, may tantan pa ilati pa nagawid ko. Ha? Nalipatan mo tan. Sige. Tara, at dami din ni. Bye. Bye, Fidel. Nagkrigat kayang tilong distance nga yan. Makapailiw tinobyok. Oh, Elena, iha. Saan ka kadya sumurag iti trabaho? Awan ganas kong agtrabaho, mama. Nag-emergency leave ak. Anya? Apay, anya't mapaspasamak kan ka, iha. Awan, mama.
Malmaldayak laang. Mano na mula na saan ngay mauawag ni Fidel. Ang text magkiti nga sagpaminsan laang. Aniha, apay, adasan nyo nagkinaawatan. Awan matiamok, mama. Nga mas daawak. Kaslali mami isang tinobyo kanyak. Kasasaanan anaragsak kanyak, mama. Ha? At hapag nga mga nuadat sa baling ayayatan na. Aniha, iha, think positive latan. Sikamat lang ti marigatan, no agpanunot kay ti saan anasayaat. Ha? Ay, naibag nga oras yun, nanang. Mabalinti umay. Ay, ti sa nga ili-mili na. Di ka maasikasaw. Nagiti ka trabahuan ni Fidel. Pumanawak matla adagos. Agda magaklak may papankin ni Fidel. Agda ka di. Kwa. Agda. Kaya't ko ang makasarita, nanang. Sige. Mabit lang ang daya bak. Pakiuray mo di ta balkon, Elena. Apay akaslayan anayong tibagim kanyak, Fidel. Kwa. Fidel, please. Ibagam man ti agpaiso. Saan ka ka din anaragsak kanyak? Elena. Agkasarta ko man, Fidel. Pagsasaritaan tayo, di pa nagkasarta. Sorry, Elena. Nga aglinipatan. Anya? Fidel, sweetheart! Umay kayong tabangan tayon. Nakaluto kaming kininanang. One sweetheart. Umuna ka namangan. Sino dyan masikog a babae? Apaya, sweetheart, tiawag na kan ka. Kwa. Nobya. Ni Mariel. Kat umadanin ti kalay sa amin, Elena. Diyos ko. Jaklay pagaro pakastoy ti isupad mo kanyak. Nakurayak iti manuhatawan. 5 atawan, Fidel. Kastoy nagayam ti mauray ko kan ka. Elena. Ang umat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nga, apay anaaramin mo ti kastoy kanyak, Fidel. Pakawanan ako, Elena. Aklunan ta kumatigasat ta. Saan adata tinay kari para ti tunggal maysa. No okay lang kan ka. Ti panangikalang mon kanyak. Saan kanyak? Ngam amukon. Maawatak itan, Fidel. Inaramat naklaang. Inalilaw nak, Fidel. Pakawanan ako, Elena. Jakmat ninamnama ang makasamak ti kastoy. Iso pakawanan na kuma. Jak kabalan na, Mama, Papa. Jak itulok ang maagaw ti sabali ni Fidel kanyak. Elena, iha. Ang kasahan iti mabiit ni Fidel. Iso bay-bay amon. Saan ang mabalin nga awang maramidak, Papa? Inaban ko ti ayan-ayat mi ka ni Fidel. Mapanak iti pakangayan ti kasarda. Tayo nakatibaan ti seremonya ti kasar. Elena, among ka dito ipagpagam. Ibabain mo lang ti bagim iti kasta nga aramidan. Ay, ayat ni Fidel. Para kanyak lang ni Fidel, Mama. Anak ko, lipat mo na dya, Fidel. Sa lakas kang kuha na tarumbang ayatam. Takalpasan ti ginasaya at ngayong papakain kan buwana. Kasi dyan lagayan ti aramidan na. Isualipat mo. Papa. Iya, italaang tayo tama ni Krignam.
Patsek, ang makailiw-liwag kang tumatlaw. Papa! May tatanalpasan ti kasariyo iti asawam sa dinaw ti pagnardan niyaw. Ije balay da Mariel nanang. Tayo tayo hindi trabaho mi adwa. Alakit, adda kayo dayta. Noo aganak ni Mariel o may dakalaan, tasyak di mang patanggad kan kuana. Uwan nanang. Ay, naimbaglakit din ta ni Mariel ti nasawam anak ko. Ubing langar udan, napintas pa'y. Padampay a professional. Talaga siguro may isuti para kanya, nanang. Apay anaw limag kamadlakay. Manipod ng kasarti anak takas tanti dyan mo. Aglalarot ka. Kasalaw. Mababainak iti pamilya ni Elena. Nay, ay nagpagpahinam ngay. Apay, asinaw na gidya at tao na lumabain ka kadakwada. Kalpasan ti panang tulong da Elena ken ni Fidel nga ag-eskwela. Kasday ti inaramid na. Ay, sana problema dayta. Mabalin mat abayadan ni Fidel, tinagastos na kenkwada. Kadamot ang trabaho na. Ay problema ay dayta. Ibagbagal lagi ti tao nga inaramat na kanulaang ni Elena. Tapno makaturpos iti panag-adal na. Ura sino mo siguro tagsasaad iti biyang ni Elena? Talaga ang masakitan. Kahit ay mabalinta nga'y nalpasan ti kasal. Ustugit di ta ni Maria ti nasawa na. Kay kayat ko ngamday jay nga Elena. Sigurado kan, itiday tapang dandan mo, iha. Agabrod kan. Wen mama, barang iti panagabrod ko. Makailiw-liwag ang kita napasarak dito eh. Iha. Aprobadon ti papeles ko. Iso nga ang flight akon iti mabiit, mama. Agawid ka nung tiyaya ti anak ta Fidel. Asino ngayon ti mga awir ka ni baby? Apay, saan ka din nagsubli ni manang aning? Saanan? Agpaagas ka nupay. Ada ngamin sakit na. Kastaya? Sige, tayo naktusukunin ni nanang. Tayo isunti mga awir iti anak ta. Sige man naron. No si bibiyag ko mapay day dinanang ko. Iso ko mati mga awir. Ngam nasapang at ngamin api musay. May destino kiti sa bali a lugar, Mariel. Wan nga rod. Ay, agsina taniti trabaho, Fidel. Sa nabale? Tasan unay nga adayo ti pakaidestinwa kani. Agananad ka nga rod iti lugar a papanam, ha? Wen, kastamot ka na kayo. Agan-anad kayo mat iti anak ta dito eh. Nanang, marak, mangan kayong to na. Pakanan yung tumot ng apo ko yo. Ay, papanam man balasang kaw. Ay na, saan na masapul na damagan nyo dayta? Narigat ti man nakibiyang launay. Sige, mapanakon. Marabyan na ka sumangpat. Papananda nga tamanan. Basta sumangpat na nagapot trabaho na. Ang sukat adagos kat rumwar manan. Huwag dama ka. Kasla makaungat pa. Sampaligayang kiugali na itamanugang ko. Kasla nasingpet matididamaw. Gamita, sumupsuplada matan. Manipod idi na destino iti sa bali a lugar ti anak ko. Kanayon matan arumwar. Marabian nga agawid. Yak maampo no sa dino ti papapanan na. Hello, anak ko. Hello, nanang. Pwede ako makontak ta asawa. Anda ka dito balay? Ay na, saan nag-aawit idirabi eh? Diyak ambaw no nagturugan na. Anya, mapansakit dito atap ko Atap mo nga. Ada yung danong na kanya. May papanid asawa.
Numapalag ni kakaluklukan ni Mariel. Diyan ang muno niya ti Aramida. Andiyan kahit mo asawan. Agyaman na kita impormasyon, pare. Agturong kami ni Jay, pare. At nakakadwa ka pulis. O sige, agyaman ako man, pare. Bye. Kunak tubay kat. Kaduwam ti lalakim iti da ito'y hotel, Mariel. Gusto gayam tinaydanon kanyak. Awan kayo iti bayan! Fidel! Agsinatan! Saan kan ngay ayatan? Nakarkarupay adikan ay ayatan. Manglilipot ng asawa. Ipabalog kayo. Awanan kayo iti bayan, adwa! Ay, nanak ko. Ibalintuag mo batan tilamisaan. Ay, gusto na itan. Nalang, masakit din nagam ko. Awan amo ka nagbasula kita asawag. Apay nga naramid na tikas day kanya. Apay na lang. Ay na, paypayamon na itay babae. Di mon panunutan. Tapno saan ka ma-stress, anak ko. Apay ang gusto'y tinagtungtong palan ti pamilya mi na lang. Apay! No kasta, agawid kayo ni ti asawa ma foreigner, anak ko. Wen, mama. Padaanan da kami, ha? Ay na, maragsakan na para kan ka iha. Kamaudyanan na, nakasarakan iti lalaki para kan ka. Wen, mama. Makunak amay sa akagasatan ka nagiti amin na babae. Namin, nasipat na nagtaling nga asawa. Ay na, nagsayatan no kasta, anak ko. Sige, tagimpaki kami pa, mama. Umawag at tumanan inton madamdama. Bye. Bye, anak ko. Ano timpang ka dyan, anak ta? Agawid tan iti mabiit, kat ikuyog na kano ti foreigner nga asawa na. Ay ka nasaya ra. Tapno, mamamuta magtanti personal ti agbalin na manugang tabakat. Nanang. Payakas na tila nga masimbang petanak ka. Nanang. Naikata ko na iti trabaho. Anya, apay nga eh. Nakadisgrasya ang nanang. At na nakasinungbat ko iti kalsada. Diyak nalapdan ti puntot ko. Kat nailawanag. Napaltugak, nanang. Anya! Biyag. Di tao. Warak, nanang. Papanaman ako. Inak irwar, ti pawit ti manugang yaw. Kita taamangan no agdiritso manen iti arak ti kwarta nga ipawit na. Ninanang mo, saan? Danag yun ay. Sige, tamapan ako. Tatlo, makaawid na kadagos. Ay, wen. Ipatik to yung cellphone ko. Ato, ne. Ne, apay nga ibatim. Anya nga iti pangkuntakan mi kanu ko. Nagawid ako ila dagos, nanang. Iso nga, ipatik ko. Tamang maragreg ko pa ila. Sige, tayo na ko. Mampay, chinelas na kita nakaw. Kalpasan na. Pardagaw! Pardagaw! Paris to. Papanam, pare! Nagbiro ka karot ite, libre pare! Aw, mga ning kukwarta kay. Mabisina. Tabangan na, pare. Nagpaisa pare. Wen, kay pau-pauit ni bakit ko iti kwarta. Kaya pag isuwaron, ati pa nagkita ta. Tapakanan na. Kaya painuman na, mamparay. Ha? Una. Ay talaga yan. Hanggang maganda pa yung muna. Sa tagi no. Tapno, ada ap-ap ti dyan ta paray. Ikaw na paray.
Ada ka barbaro na diskubra kapag inamangkay. Mayat ijay ka nagpipintas na kiti waitress da. Nakamarangmang si ka. Ah, nakamarangmang ti? Kwa, basta mayat ijay pare dagaw. Itulog kan pare dagaw. Sana. Kabalag ti agawin. Sigurado ka? Wan. Sige, palugan ka lang aro dititaksin paray. Nagyaman na nga, baray. Huh? Kita ang takwarta na ha? Na, di mo kautan ti bulsa ka. Saan paray? Isimsim pa lati kwarta. Ta mga numanag. Naday ta. Alala, umikan pa ipalugan ka ni titaksay. Sige, pare, isto. Oy, Dagol, agring ka. Dagol. Mapana nag-eskwela dagiti anak mo. Itad mo na dagiti balon datawan kwarta. Kautan niya iti nakabitin na maong ko na. Ay na, parbangon man nga minan, iti simbangpot ka. Nabarbartak ka manan. Tagsakit ti ulog na. Maturog akpay. Ne, apay, dahito'y lat nabati iti kwartam dagaw. Sa mga sukmat lato'y adda dito'y bulsam. 5,000 dahi tananang. Anya 5,000. Sang agasod na kita Anya? Ay, uray na bartay kak iti rabi. Amok ti bilang ti kwarta. 5,000 dahi ta. Awan nga roon. Kita Nay, opay ka na. Hello, Minchi bakit? Anya ka magtandagol? Talaga ka di mo may katikinartod mo? Inibus mo man ang tikwatang impawit ko. Pagrikingatag na iti impawit ko kada kayo. Ngamaman mo lay barbarta? Ay, bakit? Sorry Ay, pasubo Sorry ka din. Makaumati kas na nararamidam. Intun kwan dyan nagpawpawitan. Ay, sana. Kasi tigat anak tano di kagipawit bakit? Anya nga iti kananda. Ina, hagyaman katawanak dita. Nodda aglamata dita. Diyan ka mo ti marami ko ka. Makapasurong ka. Hello? Bakit? Hello? anya nga itagaw. Nauntan ka manan. Apay nga nga impulong nyo pa ilaking kuwan at inaramit ko. Rumbang la maamuan na tararamidam. Taiso ti mangmangtad iti kwarta pagbarbartag mo. Diyak kayat akon sinjan tararamidam dagaw. Iso pasensya kan. Ngam no anya ti makita. Masapul ang maamuan ni Menche. Nakaasimot di asawam amang manggod ije balasiw tao. Pardagaw, mapanamngay. Oh, paristo. Ay, inak man gumatang iti si Denme. Sika nga ay papanam. Umaya ko maron ag singer iti lako. Alaya, agam awang kanuman. Inton bigak kanuman ay. Kastaya. Sayang, gusto ko man nakasinira tayo libre ka. Gimawamay. Sapay mabisina. Jakpay na nga. Agsaraw ti buksit ko sika. Ay, inta mga na paray. Ha? Apay da kwarta? Ada, kay pau-pauit ni bagat ko iti kwarta. Ay, nagsayatay. Nalay nga ka tumayming Inta nga rin mga nain. Sige paray. Kalpasan na. Inta makibilyan paray. Daktal tipos na yan. Ha? Nalay nga magkatibilyan. Nag-trip niya ti kwarta mo kasanaw. Mata paray. Ay, Isus, patyanak ka day. Ngaminta pa'y mga hanta na yung mabibisina ko. Hello bakit? Kaano nga gipawit ka iti kwarta? Pinawita ko ni Nanang. Para lang ka dahil uping day chay. Ha? Siya kayo nga asawa? Ay, baka mo ka matangal sa iti pagbartag mo. Ni bakit mo Makauman ti kasta aramid mo. Agsapul kay ti kwartam. Kan sumapul ka mo iti sa baling asawaan mo iso. Bye. Hello? Minche? Bakit? Ay, hindap na ti cellphone na. Agpanunod kanda ko. Sakbay amana daw ti amin. Agbalbaliw ka kumaan. Ana. Nauma siguro ni Menchikan ka. Iso at inakan pauitan iti kwarta.
Kandi nakapayan kayat akasarita iti cellphone. Apay nga kas di mo tindasawa. Antan sa mo lalaki na ni Jabro. Ay nagapumot la iti aramid mo da ita anak ko. Kakaasip ni man nagtrabaho iti balasing tao. Tapno laad da maipawit na akwartakan ka. Namigat-gatang mula iti arak ti kwarta nga ipawpawit na. Nanang. Iso ngagbalbaliw kan. Sumapol kan iti pagtrabahuam. Tawanan tinamnamaam iti asawam. Ano sabi kaya paray? Talaga narigat dito yung construction. Buwan pare. Kapilitan nga gano saktap nga da kwarta. Talaga di nakampapawitan ni Bagamaw. Saan eh? Nagitilanak mi ti papawitan na. Ninanang ko, kinakaigam iti kwarta. Mabaynak magdawat aparay. Naimbang nga ron tayo seret na kiniti construction. Pagyaman na ka pare. Awan na nyaman na paray. Masya na gamingking ka. Kaya ko di magkabayag ka. Anya ko matibayadan pa niya paray. Kwa, dagiti nagkurang. Dagiti ado nga utang ko na imbaga nakamkin ka. Sorry pare Di nakpaturogon ti konsensyak mo dya ibaga day ito. Isu asuray. Ti... anya? Nagpakawarin na paray. Tinaktakawang ka tunggal mabartag ka paray. Nakasaganak nga paray. Bayadak dagiti kinakaut ko iti bulsa. Tunggal lagi nunta. Sorry paray. Gayem ka, ngam tinakawang ka. Sige may. Baybayan day jayan. Amuklatan na sikat ti mga lalay ti kwarta. Nang bayam mo? Lipate mo. Tinapatitit ag gayem talata. Hello, balasang ko. Nukasta, agawid kan. Wala na. Iso di kay tupay lang mapawitan iti kwarta Ha, kat sabten nakakadinidagol, balasang ko. Saan na nanang? Sumangkot at tulatan. Naimbag nga oras yun, nanang. Agmano Ay naadakan. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Adamot ka doon. Naimbag nga orasyon, Nana. Ay, nanang, gayam ko. Ni Eloisa. Kadwa ka nagtrabaho i Jabro. Umay madagpa siya. Kastaya. Bala, sumrag kayo nga rudan. Apay binagkat mo dagiti pungan kan ulos mo, bakit? Iti bangir sila di pagturugak. Iti sila dagiti anak ta. Anya? Ti sa nga ilim pagturugan na. Umanay kami ijayan. Anya? Apay kasta kami siya. Kaslawan, iiliwang kanya. Damagam di tabagim. Pangasim, agsarita ta kuma. Pakawanan na kuma kadagiti nagkurangakan ka. Nagbalbaliw akon. Diya ko numiti arak. Ay damagam ka ni nanang. Ay. Pakawanan lang ka din Ay ayatin kami siya. Sige, mapakawan ka. Ngam ladingitak. Nobi maawan ti panagayat ko kan ka. Di na ko siguro mapabaso. Dadamot rason. Pakawanan lang ka din namin siya. Please. Menji! Umay ka man dito Menji! Sige, tani, ayayaban na ko ni Eloisa. Sige. Payakas dyan, matanda asawa ka. Papa namin, Jay. Agpasyar kami man kadagiti ubing. Kadwami ni Eloisa. Dito ka di ko yung hindi pa nagpasyar. Saanan? Na kami lang ng tirumuar. Napatpatagan ti gaya mo. Gamiti siya nga sana. Sige, mapan kamin. Rabiin, ngam awan pa'y matlada menchi kan dagiti ubing dako. Huwag nga ron nanang. Out of coverage magtan ti cellphone ni Minchi. Napanandan ngay. Rabi una yan. Makapadana mo yung kumusta kayon iti asawa manakaw?
Nagbalbaliwan na namin pinsan. Napatpatag pa hindi gayim na. Gamiti siya ng asawa na. Anya. Amok nga dabasol ko na. Pwede pa nagbisbisyo kita kalabas. Agam nagbabawi ako na di jay. Nakitawa ko na ti pambakawan ni asawa. Agam madlaw at imamnayan ni Benjigan niya. Ala, di ka mauma ang mga iayo kan kwa na anak ko. Tama nga lubungal at ipasugnod na dayjay. Hello, Minchi. Sa dino ti ayan nyo? Nagturugan nyo itirabi. Ada kami dito yung lugar dahil Loisa. Anya? Apay nga kas na. Apay at di mo yung pakada, ti ipapanyo dita. Biglaan nga ron. Agawit kayo. Kailiw kayo kadagiti anak ta. Saan kami nga agawin dita? Anya? Ang apay nga eh. Basta, saan na kaya tagiti ubing tagawin dita? Takab kabilang kanuma tida. Anya? Ay, sana punod na ita. Sige, bye. Hello! Mabit lang! Hello! Inidip na. Tawag ka sa mga. Hello, Minchi! Hello, Tatang. Inlibas ko ngayon sa cellphone ni Nana. Kumusta kayo dito, anak ko? Kaanong agawit kayo? Sana kaya't ni Nana nagawit kami. Namin, ni Nana Eloisa ka nung asawa na. Anya? Isudatag ka kaitap ka ni Nana Eloisa, Tatang. Kas na lalaki mo ito ni Nana Eloisa. Anya? Tatang, umayin ni Nana. Sige, bye! Apay, anaaramid ti asawa. Ti kastoy. Nagbabawiak matendag iti nagbasulang iti asawa. Nanang. Agam apay masapul nga ramidin na ti kastoy. Ay, awan mo't mapalin ko pa. Tadinak mo't din kanya anak ko. No ti susurot na iti dayjay tumboy. Ikarigatak nga awatan. Ngam, ti panangipanaw nan ka na iti anak mi. Dahil tati dyan kabaylan nanang. Wala, ikarkararag tayo lang. Asapay la kumata makapanunot mo't lay tinasayaat ni Menchi. Kat agawid tan natin. Nanang. Padyag anak ko lapan laang ti panunot di anak ko. Baro, iso ba sigurado? Agsublidan tumot laken ka. Boy, asino tinangan dito eh? Ha? Ni ading ko, auntie. Di kan agpabason. Sika tinangan dito yan eh. Ni ading ko. Di kan aglibak ko na. Say-sayangin nyo timakan. No adda makan ang maitad ka na kayo. Ibusan nyo, naawatan nyo. Oo, auntie. Kita man, nagado tinatda nga inapoy dito'y plato yo. Kas kay labak nang. Ha! Pagrigrigatak dagiti ipakpakan ko kada kayo. Iso adiyo say-sayangan timakan naawatan. Oo, auntie. Honey, awan bagas. Agrimedyo ka ah. Siya ka di aminan ti agbiskitar iti kanan tayo. Ha? Panunutom ko mama nga adda anak mo ado. Sika kumanaang tipakanak nga mairamraman dagiti anak mo. Nagkari ka idi adi mo baybay ang dagiti anak ko. Nga ibilang mo idakas po nung anak mo. Ngam apay nga akas takamutan. Marigatan akon, Menchi. Isopanag ko na. Nasay-saya at no itod mo dagiti anak mo iti sidong ti amada. Anya? No kayat mo ngagpaot ti panagdanat. Ipanaw mo dagiti anak mo iti poderta. Diyak kabailan ti mang suporta iti saan kumat akap-kapin ano. Nagsakit mo tikas ka pa nagsasaw. Makamo ka no masakitan ka. Ibagbagak la ang tipod no amarikrik na. Diyak kayat jagkwen ka. Ngam adon ti gastos ko kadagiti anak mo. Awan pay ornong tan gapo kadagiti anak mo. Sige, di ka madanagan. Yadayo akong dagiti anak ko iti puder mo.
No kayat mo, kuyugan ka amang itulod kadakwada iti sidong ti amada. Saanan? Kabalan mi tagbiyaheng ore awan ka. Kat agyaman ak kadagiti ado, anay tulong mo kadagiti anak ko. Agyaman ak ta nagawit kayo, Minchi. Makailiw kayong kadagiti anak ta. Pagkawanan lang kumalakay. Nagbasulakan ka. Wen, napakawagan. Basta di nga kumanaw. Wen, ikarik. Agtalinad kami ni tisidong mo. Sanda ka na panawan. Agyaman ak bakit? Naamiris ko ada kayo kadagiti anak tati kapatgan iti biyag ko. Agyaman ak lumapakawan nakpay. Mapakawan ka. Gapo tayo patpatag kaunay nga asawa. Agpadatang nga nabindod na isang agpin na kamanta. Mga baruhanan tayo manan. Ayayatan ka bakit? Ayayatan ka mat, lakay. Awan sa baling agsinakit, no di da kayo matla nga agasawa. Dawatan niyo titulong ti namarswa, tapno adada abumikat ti relasyon niyo adwa. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agyaman kami. Naimbang nga orasyo gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag. Titaw. Oh, nasa papayla ang lakay. Ngam nakapulis ka man. Sa dino ti papanamayan. Papanak iti balay da Tata Joel. Nag-text kami itay. Naku na mapan ko kanu kita, hindi pa kontrata na balay da. Nasaya at ngarod no kasta. Ngam mabiit laan. Saan tapay matanamigat? Ngam rumwarkan. Bakit? Itay pa nakaturog kayo iti anak ta. Nanganak ko. Kung nagkapiyak tayo yun. Kasta ka di. Alangarot, ingkan. Ang mga noagur-urayan kan ni Tata Joel. Sige, sigat ti makamu iti anak ta. Hinakon, Wen. Sige nga Rod, agan-anad ka. Ay na, nakaragrag sa kakunay bakit? Lakay. Lakay, apay. Sa timang kontrata iti balay da Tata Joel. Kinapudno na, talo kami nagrarana iti balay da. Adamot lang mangayat ko maamang kontrata. Agam ti pagyamanak. Siyak tinangital ka na. Kasta ka di lakay. Ay kat nasaya at ngarod apag iso. Umadanin ti enrollment dagiti uping tapno adabusbusan da. Wan bakit? Awagak dagiti sigud nga ayaba ka labor ko. Iti kasta, mangrugi kami. Ne, si kamad kayam ti masabat ko manang tesi. Nagapwam? Ay na, nagapu aki di pagadalan. Napan ko in-enroll ti anak ko. Si Kangay, na-enroll mo ka din ti anak mo. Ay, awan manang. Ngam ijay ili. Ngamin, manginaan kami unay ti tuition fee ijay private school. Kasta ka di. Da kayo ngay manang. Dito'y kadimot nga enroll ti anak mo. Wan, pampanunutak ngamin, no ijay ili, agpasahim at labinigan. Ay, sa bagay man kiti Ay, impagkapay manang. Private school ti pagadalan ti anak mo. Angam siya, anusan na iti public school. Ay na, awan matlat nagdumaan na. Iso na lang ta medyo takal ti tuition fee iti private school. O, gari anak ko, say-saya atam kumati agada lang. Wala na. Panunutom adakkel ti bayatan tayo iti tuition fee. Wala na. Ikarik nga igaad ko ti agadal. Grade 7 akon. Kaniti private school pa iti nag-enrollak. Wan anak ko, iti kasta, matutukan ka ijay.
dito'y private school dito lugar tayo, ti pagadalan ti anak da pare Dario ko nang bakit? Wala kay. Isumot na ibaga ni Marites itay na sabat ko. Kunang mo lang kabalan da, bayaran ti tuition fee. Takon ti private school da. Ha? Sabagay, dakil mo kid kupitan ni Dario kadag iti kontra tayo na bagbalay. Ni, anya ka din day tangay pagbagam to ni. Ay kay pudlumay. Manulang mo ti sweldo ti construction worker akas kan na. Kumpara kanya ka mga opisina. Anya? Iso nga mo, kadak ti makupkupit da dya tao. Nadamag kunto pa adi na kano iti husto at hangdan, nagiti ay ayaban na laborer. Lakay. Asino kumamot din na kaibaga iti daytakan ka? Saan na alaskan nga baga? Kan may sa, nadamag ko nga gipuspuslit kadag iti materyales nga ilakla ko na iji-junk shop. Nukas dyan, awan ti akin balay. Ni, daytoy lang tinabati iti sweldom lakay. Ne, nagreklamo ka? Sika na, trabaho ta kita no mano ti mabati asweldo. Anya? Amo man nakaluna. Iso tunggal pa nagsusweldo, makaltasan ti sweldo. Amok kat anakalon ka. Ngam saan matakastoy ka basti tiyaw awat mo kanya kasigo na. Anya na, kada taon ta nagadupay reklamo na. Di ka pa agyaman, tayawatan ka. Anya? Ay, kasapulan ti anak ta ti tuition fee na. Umdas ka di dayto eh. Hoy, di na pag-high blooded si kan ay ang mga lumatong pa ka. Anya? Nanang, mapana ko ng eskwela. Ada ka din inted ni tata nga pag-tuition ko. Ha? Ngamin? Idi pa'y napanalawas tinauding aldaw ti pa nagbabayan. Ngam aging nga ita, jak pa'y nakabayan. Kanayon nga ipalagip ni teacher mi, nanang. Kasta ka di anak ko. Ay, pasensya ka na. Adayin tad ti amam akwarta ngam. Igatang ko iti bagas tayo jay. Kan nagbayad ak kadag iti bills tayo. Nanang, di ka madanagan. Padasat ti mapan umutang kadag iti ko kumarek. Bareng anda mautang ko. Kat makabayad kan intulbigan. Uwen, nanang. Iti kwarta, bakit? Sweldok deta. Agyaman naklakay. Malagatangan mo namin nagiti masapsapol iti balay. Di mabati, isuti bangkom. Wen lakay. Mapanak a grocery no altaw. Kalpasan na, dumagasak matan iti bangko. Ala, sikan ti makamo, bakit? Manang Tessie, ang mga ada kwartam dita. Umutang ako ma. Ha? Ay, awanan kami nga minita. Kinapudno na. Saan pa yan nakabayad ni Jo iti pagadalan? Mangrabrabak kan sa mga, Jonah. Si kapay ti umutang kanya. Idinto tamang opisina ti asawam. Dakil ti masusweldo na. Pudno amang opisina. Ngamay na, no amumla ko ma. Dakdakil ti may kalkaltas iti sweldo na iti binulan. Ngam ti mabatbati. Gapu ka dagiti loan na. Anya? Wen manang Tessie. Pudno ti ibagbagak. Ay na, noong dasla ko matiyaw awat na kanyak. Sa anak ko man nga umutangkan ka. Kasta ka di. O anak, pautangan ka pa ilan. Apag iso, kasusweldo nila kay ko itay. Kasta ka di. Ay na, agyaman ako unay manang Tessie. Ay, at damat la pagbayad ni Joy inton bigatan. Umalat na ti, mayat nga minam, tadang kaya na. Kasi ka magdaan, Tony. Inom ka magmay-may sa. Sapay rumabiin. Manong dari. Umakakit dito, minam ta. Sana ba ito lang, mat. Ay na, pasensya ka. Liklik-lik akong dahi tayo bisyo. Numabalin, jakon kaya te uminom iti arak. Ang mga numaawisak manan kat maisublik manan ti kinaartag ko. Anya? Agawit takit din, ang mga no agururay kan ka dagiti aginan. Sige, manong dari. Ito lang awisan ka. Payan lang pa lang. Wala, may kakit din. Kaya nadapay ngamin trabaho kung bigat. Narigat, numaparte ka.
Abay nga may trabaho ka pa lang man. Dakil mo ti makupit mo kadag iti mawawat na kontratan. Anya? Puno mo na. Nakakita ka may iti construction lang ti trabaho na. Yan isumutin ti masasinsa. Nene. Sabali na iti bagbaga mo na, Tony. Labortoy ka, manang. Amo ka ti bagbaga. Nanda magkuntubay nga lakla kung bagit ti pospuslit mga materyales. Isa dakil ti kupit mo. Agasa? Private school pa iti pagadadalan din ako mo. Ay, panawan kan, Tony. Ituloy mo lahat tati aginom na. Gimbabak na nga karuba. Nga magtataon mo titisana na sayat. Agila ko iti materyales di aking balay. Napno iso ti kupit na. Kasi nakapabalay ka po iti kupit. Nalakay! Nabartag ka manan! Anya ka din dagita nga ibagbagang. Nakababain ka dagiti karuba. Pumanukaw ka. Sapay rabiin. Urasan ti panagiinan na. Ang bigyan ko ka dagiti madistorbo. Umaylag tati makabal. Sangwa ko. Umunag kan. Iturog mon. Ang dapat trabaho minton biga. Di na nga diktaran sa nga Juna. Mga nusikat ti pangipapasak iti pong tutunay. Anya nga min ayat iparikot mo. Api akas na ti pukpuk ka mo iti karuba. No nasakit tinakam mo gapulang iti panagasenso ti karubam. Dakis nga apal dayta. Gaputa di mo kaya ti malamangan. Ano? Siyak sakit di ti paspasagidan ni Tony iti pukpukaw na itiramiya. Wan nga rod lakay. Awan mat sa bali a construction worker dito eh. No saan asikan. Ayan tayo. Tinapatag. Sana po no ti bagbagana. Siguro, dakes lang apal na dayjay. Iso akas niya ti bagbagana. Nagalas at talaga ti ugali ni Tony. Sipod pa. Iso lang ti kasta dito eh. Amin akaaruba na. Apaan na. No at makita na sumaya at tibiyag na. Ay, nga rod. No agsasao. Kunamlan di nakasapulan titulong dagiti kaaruba na. Bayan tayo. Ibagana lang tati ibagana. Tinapatag. Nadalos at trabaho ti pagtataudan ti kanin tayo. Igaad tayo kiti ti agtrabaho. Kani. Imuna na nag-lockdown ni Manila. Kapoy ti tayo ti agrara-ira coronavirus. Amangan sumarunod at ti probinsya. Salbag kiti ti kasoy! Makapaling! Tunay yun na yan. Apay manan ayalakay. Api akas na tila nga managawin. Naikatak iti trabaho! Anya. Ay, Anya ngay. Inikatdakan ka puta kanayon kamot ngamin ngaglangan. Imbag kumaan o valid dagiti rason mo. Ngam saan mat? Agabsent ka. Gapula ang tanasubra ang tiara. Kasano pa itan? Kasano nag-lockdown dito lugar tayo? May parit ti rumwarga po iti agrara-ira virus. Anya ngay di kanan tayo. Ay, kunakon kat. Lockdown nandito lugar tayo. Uwan nga rod, bakit? Naimbaglaan ng lakay. Tadamot basit na iduldulin ta akwartata. Tanuawan, kasano tayo na ikat maiparitan ti rumwar. Uwan nga rod. Imbaglangan tayo gatang iti kanan tayo, ita pandemya. Iso na saya at tanapanunot mo, tinang ibang bangko iti adda trabaho. Wan lakay. Iso nga gyaman na tain-inted mo kanyak dagiti sweldo mo. Ita, saan tayo nga agparikot iti igatang tayo iti makan? Ay, kasano itan? Awan ti iso amin iti balay. Awanan ti maisaang inton malam. basta ya. Alah, siya kung di makamo. Mapanak ijayan tananang inton malam. Kat kasanon nga no awan. Ay, ibagbagak namin kan ka idi ano mabalin. Mangibang kong kamot iti uray basit. Tapno da mausar. No kasto yung awan trabaho. Anya nga ita. Sao kalasa o. No kayat mo, sikan ti mapanagdiskitar iti maisaang. Ay, unay kamot ka na. Maramit mo pa ilat ag sa umot iti kasta. Ala, ingkag diskitar. No da madiskitar mo. Ngamnawan, makamu ka. Mabisinan dagiti anak mo.
O anya, nagawit ka nga ima-ima. Anya nga iti pangrabyan tayo. Napanak niya yung danana. Ang isumo lang. Parikot da no pagalaan da iti isang da. Anya? Bakit? Padasin mo tatimapan ka dagiti ko kumare. Saan na pare? Sukatan tayo mo lang. Apa man na makasapo lang iti panggadan. Ay, awan amok nga sitga kita. No ni manang tesi, mabain akon. Ngamin, aging ka ita. At dapay lautang ko kankwana. Diyak pa'y nabaybayhadan. Oh, Jonah, si kamot ti masabat ko. Sa di na tinagkapam. Kwa manang tesi. Naggapu akijayan ni Mari Suping. Baga samat day tainat mo. Wen manang. Kinapudno na. Awan nga minan maisa ang mi. Iso ang napanak pa'y labimulog ijayan ti kumare. Kasta ka di, ngam saan nga umdas day ta akanin niyo iti mabayag. Pangdwala ang aldaw day ta. Ay, wen nga rumana. Awan mo't ngamin trabaho ni Tonin. Samay sa, kastoy pa'y mo't lockdown. Narigat ti mapanagsapol iti panggadan. Ay, wan nga ron. Maala, umay kanto ija balain ton malam. Adda itod mi kada kayo. Ha? Orayan kanto, ha? O adtoy Jonah, alaom day to'y bagas. Imbag lang addamot awas tuloy. Ay na, agyamanak. Kinapudno na. Parikot kong agpaiso no sa di naman ng ti pangalaki ti isaang mi. Awan anyaman na. Awan sa baling agtitinulong ita no saan ada tayo nga agkakaaruba. Kante, alaom day to'y 2,000. Imbag lang nga igatang yu iti masapsapo di iti balayo. Ha? Ay naman ang tesi. Ado na yung tinutangkukan ka. Saan na bale? Pakaragsakan mi ti tumulong kada kayo. Mababain akon kada kayo manang. Orekas dyan tinaisaw-sawang ti asawa kiti kalabas. Kaya't yulat na ti tumulong kada kami. Di mon panunutan day chay. Lipatan mon day abanan. Manong Dario, mababahin ako ni kada kayo. Ado dagiti sana nasayahat nga nararamid ko kada kayo ti kalabas. Ang nagtalinad lata ti kinasayahat ko kada kami. Tony, Pakawan anak manong. Kinapudno na. Nawan kayo tumultulong kada kami ita. Diyak mo, no sabihin ti pangalaan mi iti isa ang mi ita lockdown. ayos lang day jay. Tinapatag, nakamilis mo saan na nasayat na kita nararamid mo, Tony. Aklo nak manong. Tinagtagibasit kan inuy-uyaw ko ti trabaho. Ang ita, sikat ti at tumultulong kada kami. Anyaman ti trabaho tayo. Mulakit dinadalos, awan parikot. Para construction worker lang ako na. Saan tayo kumatagtagibasitan? Gaputa saan at ikinagatotiran mo. Huwag magadalan di pag-imasaran ita panawan. Diskarte ti kasapulan, Tony. Tandaan ang data. Saan nagapu tadi adal ka kat uyawam dagiti saan anakaadal. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao, musical scoring, Eli Palacio, insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo at YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagundaway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag, ti tao.
Gina, anak ko. Gusto ko madaytan ako nagsangsangit mo. Maawatak, tirig nam ita, anak. Ngaman niya nga rugay. At adda masakitan ka, magtultuloy ti relasyon niyo. Adda amat pamilya nga agsagsagapan. Nagsakit na ito yung inaramid ni Ruel kanya, nanay. Inayat ka nimpatag ko. Ngam apay ang nagilimat kanya. Ay, panunutom latan Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Kas inam, di ba kunak, aywanang tasikog mo. Dakteram dayta, nga oray awan ni Ruel. Amok akabaulang dayta. Italaang dayta marikrik-nam. Ngampat siya na itong agangay. Makailiw-liwag kantong. Saan ka kumangagkulkulong latan dito silin mo, anak ko? Rupuan ka kumamot. Manon nga aldaw, asaan ka nang nangan. Ay na, panunutom ta sa runat mo. Saan na nasaya at ti masiko ka saan amangan? Saan kumaaday di Arwel ti pampanunutom latan? Ipangpangrunam ko mati agbalin nga anak mo to. Ngala, umay ka anak ko. Pag-aasim ingka kumamot mangan. Kaasit ubing iti tiyan mo, no di ka mangan. No agsangsangit kalatan akanayon. Tsaka mo no anya ti Aramida. Mirna, mariribukan ak at anak. Ay, anya nga runay. Ay, tilangan anak mo to ti panunutam. Nagsakit na talaga tinakukin ni Ruel. Tsaka mo no aging katkano akastoy ti marikrik. Friend, sana nasaya ati may stress no kasta masikog ka. Sana nasaya ati ipaiday tayo iti sanunat mo. Diyak lang amin malikli ka na panunutan ni Ruel, friend. Imbag ko man na sa anak ang masikog. No saan la ko maapakabasulan ti. Tiyan niya. Ay, pangasim Saan na tinararamidam? Friend, di mo ko mairaman tasikog mo, tawan amuna. Pampanunutan namin, friend. Anya nga tan isulangan ti pagipapasak iti unget kan gurak kin ni Ruel. Anya? Ngam. Sige. Aywanak na sikog ko. Sana ba ni? At damat danan ang kantatang amang aywan to kankwana. Gina. Ay narabiin ng mawampay laang ni Gina nga anak talakay. Ay, huwag nga ron bakit. Sa di naman nga ta, tinapnapananan. Idinto ta sa badumot kita. Huwag may trabaho da. Ay na, sigurado. Sumangput na dyan itong madamdamaan na Barte. Ay, una yun, ti anak ta. Tsaka mo doon niya taramidag. Tap nagbaliw ti anak ta. Manipod impas ngay na ni Boboy. Namimpinsanan ang nagbaliw ti ugaling na. Saan na kasi tisikog ti kinasingput na. Ay, huwag nga raw. Panag ko na. Ti anak na, ti pangipapapasa na iti pungtot na iti sigod akayan ayat na. Ay, dahi tangarong ti parikot italakay. Taurean niya ti aramidag. Ay, jaklat tamot mapalagipan. Madantulat tabak. Agnakam to siguro. Manan. Anak, napartag kayo manan. Ay, adayon lang man si kang ubing. Kan mano na daras ni bagbagat kan ka. Hindi na kawawag gamitin na lang, ha? Ha? Dapno, maman niya. Gapukan ka. Nadadal tibiyag ko.
Doha kayo kinitatang mo ng dadali tibiyag ko. Nawatam, ha? Anya? Palawan niyang dito eh. Amang numalagip kumananday iti sa mga papaitaw ng bayin nga amam. Kat sikat ipang ipapasak iti pungkat ka. Ay na, Gina, anak ko. Apay akasta ka magtan iti anak mo. Gapo kadakwadang agama. Nadadang tibiyag ko. No saan ko maakas jay tinaramid ni Roel kanya. Nalabit asaan akas to'y tibiyag ko ita. Anya, namin anumot ngayon bagakan ka nga awan amo ni Buboy iti may papankada kayo iti amana. Ha? Pangaasi man ako. Maasi ka kumamot iti anak mo. Siya ti masaksakitaan. Nukas diya pagsasawamlat ta nakaslasaan mo nga anak. Uray anya pa'y tibagbagayo nanang. Saanin nga agbaliw ti panakilangan ko iti dayjay nga ubing. Agpadadala iti amana. Ay, laos to. Dahil pa nagsangsangit mo, apaw. Apay akas niya ni nanang kanya. Apay akaguro naklaunay kit anak-naklit. Ha? Kanayon na nga ibagasan na anak. Dan may isa, kanayon na nga ibaga tunggal magitita na ka na. Kit ad-adda malaglagit na ti amak. Iso akas taon na iti pungtot na. Ay, Buboy, apaw. Muray kas dyan ni nanang. Jak buraan. Mamater nga agbaliw ito. Agyaman ako na, lukas ta apaw. Paspasin siya ang lataan, ti inam, ha? Wan lolo. Anya, agayan ayat kayon ka ni Ricky kunam, friend. Tangiwat mo, friend. Ang mga nadama kang ka. Wan, inaklon ko ni Ricky. Nabit sapay mo ta nagdaton kan ka. Nga, inaklon mon? Wan, sigod nga mamok ni Ricky. Iso nga ming tigard ijay sigod a pagpapaayak akong panya. Ha? Asingpat mat ni Ricky. Awan makunakan ko na. Friend, antay bagakan ka ah. Namsapay ko mata saan ka ama o friend. Anya rin. No bilang laang, maklon na ka diti anak mo? Ha? Maaklon naman kan saan. Okay lang. Ngamin, no bilang taagasawa kaming ton. Saan may matkat akaden na dayjeng nga ubing. Agyan lata, ije puder danalang kantatang. Anya? Iso ti makagapo, no apay anadadaal ti biyak ko. Amangan no ison tumanan ti makagapo, iti saan mi apag kinaawatan kin ni Ricky. Gina, kaya't kong agtanlatan. Ha? Ay, ayat ang tatitunggal may sa. Iso nga mo kamayat kahit isingasing ko. Okay, no day tati ko na, mayatan. Agyaman na ka. Ay, ayatan ka unay-unay. Awan anyaman na. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No lakit dita pagraksakan kan pagsayaatan ka. Aramida, Ricky. Anya, agdan na kayon ka ni Ricky, Gina. Wala nang. Nagsaritaan min ti may papan iti day taabanan. Anya, Nanang, saan ka pinapumanaw na di balay mo? Tinak man kong awagan itinanong kunak langarudan. Di ka di makawawan. Sika nga ubing, saan asyak tinang? Iso abay anak a pumanaw. ay, anya ka din day tangar aramidam iti anak mo, Gina. Awan ka din namnamang agbaliw ka pa'y. Kasta kalatan. Panunutam kumamot ni Buboy ah. Nabiit pa yan nagamam mo kayo ka ni Ricky. Ngamita, agdan na kayon. Anya? Anya ka magtan. Sana kayat na anak mo pumanaw ka di balay. Gaputa ti kayat na. Agdadan na kayo lata. Agpanunod ka kumamot, anak ko. Amok ter aramidak nanang. Iso apang nga asiyo. Di dakon pakibiyangan. Ay no, talaga natangkad ti ulom. Ala, sapay lang kumangarod.
Tadikan to agbabawi iti kastang aramidam. Ay, una yung tanak ta. Uray anya taramida, talaga din ako ni ipangaglakay. Ay, nangagkungarod ti saritaan nyo itay. Ay, sapay la kumangarod at nasingput day jari kay. Sapay la kuma, tasaan nakas ka ni Ruel. Ay, huwag ngarod ba kahit. Kaasi mo ti apuko ta. Arig na, linaksid ni Gina ti anak na. Ay, sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na. Imbagak mo't kan ka nga ilabam dagiti murang ko. Saan ka di? Pasensya ka ko man, Ricky. Diyak nakalaba. Gapatakas na una yung sakit ulo. Anya? Ay, aday ta ka manan. Nuan naladitan ti ras-rasun mo ako nak. Hala, bumangon ka. Ingkagla ba? Awan usarang intun malam iti papanan ni aparmi. Bakit ang mat nagkakapsuta? Kan may sa, nasaan una yung importante yung papanam. Di ka kuman mapan. Siya kumamita si kaswang ita. Agkakapsuta ka talaga. Di nakmandramaan si ka. Ang mga nun diyak malapdan ti pungtut ko. Ang mga nun nyapay ti maramit ko kun ka. Ne, apay ngawan pailat naluto ang makan, Gina. Pasensya kan. Kasangsangpot ko ngamin. Agina na at labiit. Kalpasan na agluto akon. Aginan ako na. Apay, si kalanga di mabambanog. Imbagak matkan ka. Asak bay asmang puetak. Nakasaganan ti kanak. Maawatam. Sikat ti babae. Iso arumbang asyak ti pagserbian. Anya. Ingka agluton. Darasan. O, ato ti uniform mo, Ricky. Kaplan-plantsak date na. Anya? Dahil ito ti kaplan-plantsak ko na. Juan. Oy, amom ti agplantsak ko no saan? Implantsyam ko na. Ngam kusok-kusok mo. Ipakawas mo kanyak dahito eh. Doble maplansaan dahita. Tano saan? Ulitak mati inaramid ko kun kay di. Idepel ko di plansa di talikod mo. Tapnog nakam ka. Apay akasta ka matag kanyak, Ricky. Ay-ayatan na ka di pa eh. Saan ka matasigot akasta? Mariknak ngamin nga awanin panagayat mo kanya. Amo matlagayam. Apay pay lang agtaltalinad ka dito eh. Pumanaw kan. Tiyan mo, at lalaki ang makaanos iti kaskan ka, ana-anakan iti kinabalasan, ha? Awan! Awan, Gina! Iso ana sa isayat no pumanaw kalangan. Hintap no ang mo manya, ha? Adu kayo ang babae kiti ako! Oh, ape kas tadi lang ang friend. Madlaw nagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo? May si-stress kan samat. Nini. Ape nga ngagsangit ka matan. Diyak ka muna ka sa nung ibagakan ka di parikot mo. Nagdagsan ti barupong mo. Ibagam na niya ti parikot mo. Tapno matulungan ka mat. Parikot ko ni Ricky. Saan nga minan akas itisikot? Dagkal tinagpaliwan na. Kinapudno na. Kanayon na kakabilan. No kasi nga dalabas hindi na magustuhan. Anya? Mariripo ka na no niya taramita. Kanayon kami nga agapot. Kantong galaga pa kami. Tumpaan na. Nga oray na saya at di pa nakisarita kan kuwan. Anya? Una yung tikas dyan lalaki. Lay, di kasayaatan nga aramida. Panawa mo. Agsubli ka langan ka dagiti naganak mo. Awan na saya at masakbayan kan kuwana. Sana napudno ni Ricky kan ka. Dahil tati pang panunutan, friend. Kas na makarik na akitibain ka dagiti naganak ko. Kas na matan iti anak ko. Iti kasto yung mapaspasama kanya kita. Naamiris ko dagiti bidot ko. Nang runa iti anak ko.
Diyak ka mo lumapakawanak pa. Ne, apay na gito yung nakasagana akawas mo, ha? Pumanaw ako. O di na sayot! Anya, talaga ka di nga awanin panagayat mo kanya, Ricky. Apay, tiam mo inayat ka? Hoy, saan? Amom, inusar ka laeng. Gapo iti panagwin naswas mi idih ka ni Dayan. Ngamit ha, tanagsinubyan kami. Nasaysayat no pamanakan. Alam na giti usar mo dito balay ha? Kundi ka nagsubsubli. Maudin da ito ya panagsarita ta. Nana, pakawanan na ko. Ay, anak ko. Amo ka nagbidotak, Nana. Aklo na ka nagbali na kadakas, Nana. Kandakas nga ina. Gapo iti panaglablabas ko iti anak ko. Gina. Naamiris ko itan amin anak ko rangak. Impagarup ko na naragsakak kiniriki. Ngam nagbidotak kaya. Gina, anak ko. Dahito tilaglagi pa. No panawan na ka man dagiti lalaki nga ayatem. Ti anak mo, kanda kami anak-anak mo. Agtalinaad kami lata amang ipatpatagkan ka. Kat pagyamanak unay dahito agundaway. Tanaka-amiris ka, anak ko. Wanan, katagyaman ako, Nay. Kaputang uray ka sa ti kinadakas ko nga anak. Kat maaklon daglata. Nanang, agyaman ak unay, tanagawid kayon. Wanan ako. Ha? Inawagan na iti anak. Boboy anak ko. Pagawanan ako. Amok asana ka nagbalin na nasayaat nga inagan ka. Amin na sakit tinagam kan pungtot ko iti amam. Kat sikat ang idasan. Nanang, Linagsit ka nga anak. Gapo lang iti panakiwin naswas iti kanyak ni Ruel. Ba nagapagpapabuyak kita anak ko. Pagyaman at tasaan ka nagimulay ti sakit tinagam na kanya. saan nanang? Gaputay patpatag kayo unay. Kanain ni ipalpalag iti lola kan lolo. Asan aron bangag sa kinakon po kada kayo. Di na anak ko. Panagsa ka na makakita ka na kayo iti apo ko naragsak. Ay na nagragsak ti apo ko manipod nagawid ka. Kasta ka di tatang. Kinapudno na hindi awan ka. Ay na puta ka na yun nakadama ka anak ka. Ibaga na payasa pay na kumatan nasayaan ka iti sa dino man ngayan mo. Iso tipudno aragsak anak ko. Na makanayo, di baga ni nanang mukod ka. Panawan na ka man, ti mano alalaki. Yung anak mo, at talinaad latakin ka. Saan nakaapanawan, iti uray ka anuman. Kain, saan apulos, nga agbali, ti panagayat nakin ka. Di mo iraman danak mo iti basol ti amanakan ka. Ipatag mo kitdi tapnaywanan na ka inton kumapoy ka. Bueno gagayam, di taan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam.
Itagon daw ay sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag Titaw. Agreeing kayo, nanak ko. Bigat gaya man tatang. Wan. Agreeing mo na itantin tayo kagarmusaran. Nakaluto ako na iti pagarmusaran nyo. Jello, ay sa, agring kayo. Aglangan ako. Kaya't ko pa iti maturog. Bumangon kay kit din, tapno di kay maladaw iti pagadalan nyo. Aglangan ako nga roda. Ay sa ading ko. Maturog kan tumanin ano sumangpit ka nga kapo di pagadalan. Alan, bumangon kayon tani, aldawan. Ala, darasin nyo timag na, Jello. Ay sa, ang mga numaladaw tayong igi pagadalan. Ni Aisa nagbayag amag na. Nagdagsan mat nga mintibag ko. Tidak pa'y tulungan mat. Alayag mo tibag mo Aisa. Sige, kumuna ka na mag na. Nagbuntog ka. Adto'y manong. Ape nga min anagad tayo ti pagadalan tayo. Saan tayo lakuman nga ag-eskwela? Makabannog ti magmag na. Ano san tayon, ading ko? Kasaan mat nga rod ang makadanon tilugan iti balay tayo. Kan may sa, uray man dumanon tilugan iti balay tayo, nanginamat lang ti plete. Bumaknangak tulaan nga. Gumatangak iti aeroplano. Agar-arapahap ka man hindi Aisa. Basta bumaknangak to. Bumaknangak to. Panunutom anay bagtitsayakan ka, Jose. Panunutom ti kasasaan mo. Saan ka makatrabaho? Tamay sa kakit nga rin abaldato. Sigurado asaan mo ang mapagadal dagiti tanungan na. Marina. Kita jay inaunam. 15 ti taon na. Ngam grade 6 na pailang. Kakasano, agkarasardang iti panagadal na. Uray jay buritak mo ti ipampun mo kada kami. Pagadalan mi. Itad mi amin ang masapsapol na. Kat no makaadal toon, no kayat da kayo atulungan, saan minton na palitan. Kayat mi ti makatulungkan ka, Jose. Agyaman na kiti panangisakit mo iti pamilyak. Hanggang ladingitag. Diyan ka bahala na maya tayo ti anak ko aburidag. Ay na, Jose, agpanunot ka na imbag kunak lang arudan. Di oray mangibati akiti kwarta yun. Basta umanugot ka iti bagbaga. Saan, Marina? Ladingitag ka talaga. Diyan kaya't nga ito ti anak ko. Ano saan mintianda? Basta saan kami nga agsisina. Kaya't nakgayam nga ampunan day taabakat ah. Sige garod, Jose. Di ka mapilit mo talaga, di ba? Ngam panunuto mo ta, titsayakan ka. Agyaman aklangan. O sige garod, mapano. Day giant di bakat. Bak ng langit di day ta. Tadalugan na. Ay, surutik man. Tagdamagaktan kwa na. Nana, mabit man laang. Ha? Mabalinti ang damag kada kayo. Anya na itsay balasan ko. Apay akayat dak nga ampunan. Awan ka di anak yu? Ako uwan. Awan anak mi iti asawag nining. Kayat ko kumaatulungan ti amam. Tamok amarigatan amang suporta kada kayo. Ngam di naman kayat. Pagadalin ka kumaaging ga iti kolehiyo. Ha? Kayat ko, nana. Ha? Agpaiso? Nana. Bak nang kayo kadi? Saan matkiti unay? Ngam no sumurot ka kada kami, maitad amin akasapulan. Ha? Agpaiso? Naimas asidaan, napintas akawas kanda dumapay? Wala. Ag-eskwela ka pa'y iti pribado. Saan kanton amamannog amagmagnama
pa nag-eskwela. Tadalugan mi amang ituludkan ka. Kayat ko, nana. Ang saan mat ngarot akayat ni tatang mo, neneng. Ibagak ka ni tatang ko. Takayat ko ti sumurot kada kayo. Apay Aisa, kayat da kami napanawan. Saan da kami ka din na kay kayat, Aisa? Kayat kayo, ngam kayat ko nga rin mati bumaknang. Mga asimadin ko, di ka sumurot kin ni Nana Marina. Kayat ko ti bumaknang, tapno matulungan kayo to. Kasta ngamin timbaga ni Nana Marina kanyak, numakaadalak to, tulungan kayo. Saan na ding? Da kamin ka ni Manang Kelly timang paadal kan ka. Pobre tayo. Di tayo tupay makasita iti naimas. Iso asuri. Basta kayat kunti sumurot iti day jabaket. Tanauma ako niti kinarigat ti panagbiag tayo. Makaadalak to. Kat bumaknangak to. Tatang, rabiin, maturog kayo. Maturog kayo na. Tanya pa'y lamaalat ituturuga, Kelly. Tatang, naliday kayo manan. Anak, Nalagip yumanan ni Aisa kapsat ni Anya. yun nga ron. Aging kaita. Diyan pa'y lamatukod ang panunutan. Mas lawan iniwan niya isa kada tayo. Manunatawan tinapalapas. Hindi man lang makalagip asumarungkar kung namang pasyar kada tayo. Damag ko api manaw da kanon dito lugar tayo, tatang. Kumusta nga tanjakap sa tiyo? Napunta siguro ang tibiyag na ita, tatang. Ngamin, bak nang tinangampon ken ko na. Tonsin siya aging kaita. Ngamin, pinalubo sa kapimanaw jakap sa tiyo. Tatang, linapdan tayo ni Aisa. Ngam iso tinagpilit asimurot kin ni Nana Marina. Anak ko, Ngambayan nyo, tano makaurnong kami kini Jello. Sa pulan mi tikabsat mi. pasensya kayo na anak ko. Saan kayo na nakapagtuloy ang naganan? Nagbating ka kay Light High School. Di yun panunutan layta, tatang. Sana ba ni? Tadamot yung trabaho mi kini Jello nga ading ko. Ano san minti makipurdiya iti bakery ni Nana Kakay. Nakaroon sa mo tirikrik na ang tatang. Ipan kayo lang ang iti ospital. Sana na ako. Gagangay lago rin na ito eh. Makapadana kayo mo tatang. Di kayo mat ngamin mga iti ato. Siyang makapangan. Natanda iti raman. Ipan kayo lang ang iti ospital. Ang mga nuanyakit din day tatang. Manang, anya ka no ti sakit ni tatang? Gagangay lahat ng kaso, ading. Naimbaglakit din, takas tala ang tisakit ni tatang. Amo ti Diyos ti kasasad tayo ti biyag. Iso nga mo adi na tayo baybayan, Manang. Uwan, ading. Ay, bungala siguro ti stress ni tatang ti panagsakit na. Manang, Stress na iti kapapanunot na, iti kabsat na. Atoy, pasensyakan Kelly ah. May talati may tulong ko, tanay. Mayroon naman nga na paggastusa kita. Siya ti rumbang at kitaw iti pasensya, angkal. Ngamin, siya ti umut-utang. Malala, saan mo nabayadan dayta? Tulong ko ka ni tatang mo. Ay wen, maala kan to iti bagas. Ta nagpakiskis kami di kalman. Ha? Ay, agyaman na ka, Angkal Aldo. Sukatak to, Angkal. Saanin? Urayan na, kailan ka iti bagas, balasan ko. Alaga nakalipat ang tiburi na kakabsat iyo. Saan na tayo na malangip? Tatang, Siguro, napintas ang tibiyang na. Baknang siguro na. Professional ka nga tan. Dapat balay kaya nadaluhan na. pinadas ko ang sinapol kinagan na iti social media. Ngam awan ti makita, tatang.
Di payagparik na pulos ti kabsatyo. Kaya't ko ba makita sa bayan matayak. Di kay kumaagsaon iti kasta. Tagpaot pa iti panagbiagyo, tatang. Kundi kay unay agpampanunot. Tapno saan kayo ang ma-stress, tatang. Dahil ta siguro ti rason, no apay nga agsakit kayon. Ele, kaya't tsuka di ti makadal. Ha? Ay, kaya't milaunay aangkal. Ngam awan mat pagadal mi nga agkabsat. Tama nagsaksakit mat ni tatang. Karon, masya na ko ti amayo. Ano kaya't yung trabaho kayo niya? Hindi pigilin. Nagadal kayo mag-itihafti. Ha? Agpaiso, angkal? Tayta, ano kaya't yo? Kaya't milaunay aangkal. Sige, ibagap to karon, itikapsat mo. Kaya't ko na itaadyayan ni Uncle Aldo, manang. Uray siya, kaya't ko. Ngamin, kaya't ko ti makaturpos iti panagadal ko. Anong santan at trabaho iti pigirina? Tapno makalpas ta iti panagadal ta. Kat matulungan ta ti amata. Umadadin ti panagturpos yun ako. Wan nga rin tatang. Kasla ka ano la iti first year college kami. Ita, graduating kami kini Chelo. Di yun to kumalipatan ng bayad iti utang anay paganakam kanyang kalyawa. No saan nagapukan ko na? Saan kayo nakahadal? Wan tatang. Ni Uncle Aldo ti inaramat ti Diyos. Tapno matunun mi ti arap na api ti kapsat ko. Kumusta nga tahan niya ay sa kapsat yun? Di adal siguro na di ita, tatang. Ngamin, bak nang di nangampon kan ko na. Sabay lang kumatagpay so dahi tanak ko. Talaga alinipat na tayo. Di mo tagahawidan. Uray pumasyar la kumamait. Bayan niyo, tatang. Tainton adda ngaya. Sa pulak to ti kabsat ko. Ala, manang Kelly. Nasayata nakita ka. At ay baga. Ha? Anya day ta, Elviro? Nakita kayo ni ay sa kabsat yun. Ha? Sa dino? Ija ili ang naggapwa. Ada ngamin inatindarang akasar ija lugar. Kat nakita si ka. Nakasalitang? Saan? Pukawak kumangam. Nakalugan na iti kotse. Di nanggagan. Anya? Nukas na. Di ko tiyan di kabsat ni. Adamat ka doon na alakay kan bakit? Jay lakay ti driver. Kat naglugan iti likod ni Aiza. Nagado ti bit-bit na si ka. Anya? Mabalin amaamuan no anya alugar data? Sige. Ibaga. Ay na, no apay ngamin nga 1 FB account day dyan nga Aiza. Tapno matchat tayo kuma. Papa naman ha? Di matawan trabaho mita? Rumwala, tainak sa pulan ti kabsat na. Ah? Inkarik ngamin kinitatang data. Ikarigatak asapulan ti kabsat na. Ket sapay la kumatama sa pula. Amom nga ro ti pang sa pula man ha? Nakachat ko ti kinaubingan ni Aiza. Ket adda na ibaga na alugar ang nakakitaan na iti kabsat na. Kasta niya. Ala, aganat ka nga ro man ha? Kuyugon ka kuma. Agabanda mo trabaho kita. Isa pasensya ka na. Dito'y nga iliti imbaga ti kinaubingan ti kabsat ko. Nalawa na ito alugar. Ngam ano sa kagdamag-damag. Darasang batyang kunay ah! Nakabingginat ka! Ay na! Naguyong mataytan ang babae. Oh! Layat-layatan naman ti babae makadwana. Day takat ti kagurkurakan ka, babae! Nagginag ka nga gunggunay! Aguray ka. Mabigbig ko ti bakat. Ni Nana Marina. Nana! Sino ka? Isyak ni Kelly, Nana.
Sa andak siguro ang mabigbig. Taubingak pa'y idiimay kayo ijay balay mi. Nga mabigbig kayo. Kabsat ko ti inampun nyo idi ani Aiza. Anya? Manang Kelly! No kasta. Si kadaytan ay sa ating ko. Uwan, Manang. Kaili kayo na yan. Sumuro ta kiti pa nagawit mo. Diyak kayatan iti puder dante Marina. Ha? Aiza, anak ko. Anya ka din dahi nga ibagbakam. Ala, agawitan, wan. Kaya't kung tagawin iti balay mi Auntie Marina. Diakon kaya't ti sumurot kan ka. Anya? Pakawan ang dak kumatatang. Kapoy ti panang sukir ko kada kayo iti. Kailiw kayon. Anak ko, paghiyaman ak tanagawin kan. Uwan tatang. Kat ikarik. Saan kayo napanawan? Iso na lang ang tanong kadagitoy. Awan pa'y maitulong ko iti pinansyal. Ngamin awan trabahok. Saan na ka nakaadal? No ti amoy kat napintas ti biyag ko iti puder de Auntie Marina. Saan? Agbabawi ang kasimurot kan ko na. Ngamin ti amok nasingpat. Ngam saan mat kayam. Kinapudno na, nagpatingga ak lang iti elementarya tadi na kung pinagadal. Pinagbalin na kababaw na ni Jay Balayda. Kaya't ko ididag supli ka na kayo nga masanda ka palubusan. Didak pa'y pagigaman iti cellphone. Oray kaya't ko ti aglibas. Tsaka mo titurong ag taubingag pa'y matidi. Mabutangag tamang ano mapukawag. Unay kaya man ti kasta nagpambanagam ading ko. Kunamil ano napintas ti biyag mo itan. Ala, agyaman tayo latay ti Diyos. Tanagkikita tayo. Kat agdadan na tayo manan ading ko. Sayang, no saan ka kumapimanaw? Nalamin na nakaadal ka matakas kada kami. Uwan nga rod. Ti amok, pumintas ti biyag ko iti sidong da. Ngam saan mat kayam. Mabalin mo lata ti agtuloy nga agadan ading. Tag tinulong kami kini Jello amang paadal kan ka. Kaya't ko amanang. Wala ako. Ubing ka pa eh. Mabalin mo pa iti agiskwela. Uy, tatang. Itapay lang. Agyaman na kunay kada kayo. Tasaan na nagbali di pa nang ipatagyo kanyak. Bueno, gagayam, di taan dinagibusan, di pa kasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Biyag, di tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito drama tayo. Biyag. Di tao. Naggapuan ba kahit? Nagapu ak ije bangkag lakay. Napan ko kinita je mula tayo. Mabalin mo't gaya man aburasan. Ay, kit nasaya to kasta. Oh, ada ka din nakasaritam at ang danan tayo? Awan pa'y nga rod lakay. Inak ko makasarita ni Marilisa inton malam. Ay, kat ha? Angan, saan amalpas na jay? Nila ang lisa ti ayapang. Inak pa'y ayabanda na mo na nga agasawa. Dalaro. Sigurado akayat dati umay. Ne, si kamot kaya mare. Itaman pa nga may kaditi balay. Wan mare, aywan gayang.
Amangan no awan papanam inton bigan. Awan mat mare. Nalpas mo tong tera up ni tata insyo itay. Apay ka de. Umay kay di balay inton bigan. Agpaburas kami itimula mi anatan. Ah, kasta ka di. Ay kawan na, umayak mare. Among mataday tati kanayon ko asap-sapulan. Di pa kitang danak. Alangarod mare. Namnama at tiyo may mo inton bigat ha? Wen kumare. O sige, tainak man iti balay danana muna. Inak ayaban tapno dakadwa tayo. Agburas ko nang baday. Uwan ko manana. Awan ngamin kadwami nga agburas itimula mi anata. Ay katuan umay kami kini tatam aramon. Ay, agyaman ak unay nana. Namnamaan kayo nga rod inton bigat Ay, mabait lang. Agbalon kami kadi iti pangaldawan. May balasang ka. Ha? Ay, saan ang nana? Siya kung ti makaamoy iti kaninyo. Ay, sige. Agyaman kami nga raw. Kahit mapantay di ayan da baday, inton bigat. Katuan alakay. Imay ngamin itay. Awan ka no ti sabali amayaban na akadua da nga agburas iti mula da. Kasta kay mapanta Ibang labal-balo na iti apo ko ta timatgadan ta. Wan lakay. Oras ng ti pa nagmimerienda, bakit? Naisagana mo ti merienda ng iti agburburas? Wan, insagana kun. Itulod ko laangan. Day ta ti pamerienda? Danom lang kung sagay sasaba? Kat, anyangay ko nga. Inak agorder iti kay kasdyan. Saan mo't akas ta bakit? Nung mabalin, nayunam ti meriendahan da, tap na damat pamigsada ng agtrabaho. Ay nalakay, umdas da ito yun. Adula amin, makitang dandalaang mat. Noan niya ti maipakan kadakwada, ay kat saan dan ang agriri. Ay, agalas 11 na mamamot ni Mari Batit mo may mangyag iti merienda. Ay, nawon ka, Rod. Sapay itay pa makain inumak iti danom. Uray siya nga, Rod. Uray siya. Sapay nagdagaan ti init na ita. Isunsan day ta sumungad. Ay na, nasaya at mat. Itayak pa'y amabisin. Ala, agmerienda kayo, nana, tata, kumare. Ay na, agyaman kami, Mare. Uray, saan kayo amapan ijay ayan ti kalapaw? Dito'y kayo latan ng agmerienda. Tapno saan kayo ang mataktak? Ha? Ala, agmerienda kayo latan Tani, inak agluto iti pangaldawan nyo. Anya? Ay, unay mutan ni Badet amang iti merienda. Ay, unayan. Ay, wan nga ron, nana. Sagay sa tayo la asaba. Ganda nung. Una yan? Ay, basta talaga ti babakdang. Naimot da no may papan iti makan. Saan magkiti nga amin, Di naman la pinanunot mo't bakit kanlakay kayo nakaduak. Bayan nyo. Ituloy na gitindang puros. Ang mga nukilaan nga umayda. Narikatun. Naagayab tumanan ni Mari Badet. Diyak kaya ti umayon. Ay, uray siyak balasang ko. Talaga diyak kayatan. Kastoy lang nga rodon tinig na merienda. Nakalatla daw pa'y. Nakaluto ka niti pangaldawan da, bakit? Wan, insagana ko. Inaklayaban ida. Bakit? Dahil ito'y tipakan mo kadakwada. Anya ko matiparikot dita. Anya kamatan? Saan ang nalakat yung trabaho? Hotdog kit din ti inlutom asidenda. Sakit awan pa'y sa bawda. Adamot karne ijaref Iso ko man ti inlutom Ay nalakay, nakurapay lang ti adda pa nagbiagdagi jay. Iso asaan dang agpili-pili iti makan. Noan niya ti maidasan ko. Di kaninda. Anya? O ala, umay kayo nana. Tata, kumare, intay manganan. Ay kunak to saan kan nga agayab.
Agawid kami kumanta ni alauna betain. Ay napasensya kayong tata. Kalkalpas ko ngamin ang nagluto. Kan may sa, nasapa pa'y matapangal daw. Anya! Mala umay kayo kid din. Tapno makasubli kayo adagos kalpasan ti panangan nyo. Anya! Nalpas kayon anangan. Ingkay ituloyan ti agburas tapno masapa amalpas. Unay kan bakit? Pagpalpaan pa'y matida Kalkalpas na pa'y lanangan. Ay nalakay. Tapno nga rod malpas adagos. Kala, papat kami nga ruta tapno masapa nga agpaisaw. Di ka kumamot istrikto unay kadagiti ay bang matangtangdanan bakit? Amang ano itong sumaro ng nga ay patrabaho kat didan umay. Iswa pa nga asim. Tratum ida itinasaya tapno saan da maumakin ka? Ay nalakay, imbagak matkan kan. Maminsan lang ayab kadakwada, umay da adagos. Awan sa bali a pagsapulan da, no saan ati makitangdan. Kuray man kasta bilang, rumbang, nga aramidan ti pagrabangam kas boss da. Sana kasta? Ti makinan tupay, mabanog. Isudan tulakid din na tao. Anya? Adi titangdan mo, kumare. 300 pesos. Ay, agyaman na ka, Mare. Adi matitangdan nyo adwa, nana, tata. 500 pesos. Sagto 250 kayo lang, Naiapay nga saan nagpapada titangdan, may. Ay na. Palpaliiwan kayo nga, kat inana kayo mat nga inana. Adda ayamat kasta ang matangdanan. Iso nga inton sumaruno, amo yung ter-aramiden nyo. Nunang rugi ti oras ti trabaho, awanin ti agin inana. Taam mo yung mat amabaybayadan ti oras yo. Nalawag ka di, tata, nana. Inton sumarunaw nga umay agayab ni Badet. Saan ta namapmapan bakay? Ay, unay kat na jaya naman ang dan. Wad nga rod lakay. Awan latas inakadagiti babakit kanlalakay akas kadag. Tikas di nga ramid, awan ti makaanos amapan makitangtan. Wala, uray pa'y siguro agkasapulan. Di na kayat ti mapan makitangdan ijay. Ay, itala na padasak, tinakitangdan itikas jay tao. Nalabay ang tayong, tayong sumarunaw. Mangkita talaangan iti sabali apapananta pakitangdanan. Diyak kayatan ti mapan ijay ayan di paday. Panagbuburas man ng inton bigat. Ada ka din na ayabam nga umay bakit? Ay, awan pa'y nga rod lakay. Inak pa'y lakasarita da Marilisa kan tataramon. Kastaya. Yung kakasarita itan. Tapno amutan, makaumay daw sa. Ang mga damot na ngayab ka na ko ada sa balay. Wen ka di ka madanagan. Masiguradok nga umay dagi chay. Ay, pasensya kan, Mare, nga madangamin papanakin tong bigat. Imuna mga minanakisarita ni Tata Insyo. Agdalos kami kano itimula na alaya. Kasta ka di, Mare. Ang mga numabalin nga ijay kalatan ayan ko nga umay. Di ka madanagan. Uray na yun nakitangdan mo. Ay, pasensya kan, Mare, Ay, kababain mat ka ni Tata Insyo, madyak mapan. Sapay imbagak awan. Ay, padasam lang ang danana mo ng agasawa. Siguradong awan papanandagi jay. Ay, isigi nga ron, Mare. Inton sumaruno laangan. Umay kanto ijay ayan mi, Wan, Mare. Ayabam nga umay agburas ko nam. Wan nga ron nana. Iso nga imaya, ta umay kayo kumaayaban. Ay, pasensya kan. Saan kami ang makaumay? At nga aramidin mi dito'y balay itong bigat. Ang mga numabalin nga itantan nyo pa'y laang, tata. Tani, umay kayo kumapay laang agburas itimula mi. Ay, kwasaan. Tagaramid kami itikulungan ti manong. Agriring amin ang digiti ka aruba may gamoy timula da. Kasta ka di? Padasam ti mapan iti ayan da dinaw. Ang mga no awan papananda inton bigat.
O sige nga ron, tata. Inton sumarunulatan. Ne, da kayo matgayam, auntie. Wen buboy, ada ka din ni mamang mo. Ha? Ada na panan na itay, auntie. Amang ano na pan gimatang iti sidaan. Kasta ka di? Apay, auntie? No sumangpet ni mamang mo, ibagam kan kwa na nga imaya. Kan ibagam nga umay ije balay inton bigat. Ibagam atang danak nga umay agpuros iti kamatis, ha? Saan siguro ama ka umay, auntie? Ngamin, imay ni tata insyo itay. Ay ayaban na ni mamang ko amapan makitang dan ije ayan da intong bigat. Ha? Isumot tinangag ko nagsaritaan da itay. Kasta ka di? Sige nga rod, basta ibagam latan no sumangpat, ha? Un, auntie. Nay, si kamot gayam ti lumabas, Lisa. Sa dino ti papalambalasang ka. Mapanak man makitang dan ijayanda tata insyo nana. Kasta ka, day. Kunak man napan kayo ijayanda mari badet. Agsapsapul mo tititangdanan na idikal man. Ay, maturog ak laengan ngagmalmalam. Ngam ti mapanak makitang dal ijay ayanda. O nga ron na nana. Iso ahusto lang tasaan kaya napan. Iti kasta, maamiris na dagiti sana nasaya at nga raramidan na kadagiti tangtangdanan na. Bareng no makaamiris, balasan ko. Oh. Adamot la umainton bigat? Ay, awan nga ron tinaya bakla kay. Uray may isa. Anya? Ay, nakasano da ito yan. Ma-overripe pan di bunga ti kamatis na. Sapay nagni na itati presyo. Day tanti bagbagakan ka. No nasayat ko matipakpakitam ka dagiti tangtangdanan. Saan kumakastoy ita? Ha? Kanya nga ita. Awan na pulusan tagpuros iti bunga ti kamatis. Puruso mo na siksi ka. Anya? Ay, sabay ko mata makaamiris ka mo tayo bakay. Makaban. Anyan, alpas mo. Iti kasi akalawa, malpas ko. Unay kamutan. Maamiris mo itan, nga awan serbi ti kinalawat ti garden mo, no awan maayaba matumulong ka. Kastan tumot gamin ti ugaling. Bumabanton ti presyo ti kamatis, hindi mo pa ilan alpas a pinuros amin. Lakay. Hala, ginana ka. Kalpasan na, ingka manin agburas iti bunga na. Lakay. Talong aldawon manipod inrugik tinagpuros iti bunga ti kamatis. Aging gayit nandiyak pa'y nalpas. Ah, Narigreg na pa yun, tanaloom dauna yun. awan ti mabalin ata, awan mo ti tumulong. Awan mo ti naayabang. Di anusan. Saan ka mat na matulungan, tanda mo trabaho. Kasano da ito? Di aramidam, ingka ija ayan da tataramon nga gasawa. Ingka kid daw iti pamakawanda. Kastamotan ka ni Lisa. Ha? Bareng maalukoy mo idakit umay da katulungan. Hanggang pangasing. Di mo ulitin ti sigod nga aramid mo ah. Wala kay. Ikari. Asikaswak ida na imbang. Agyaman na, nukas ta ba kay? Nana, tata, pakawanin dak ko ma. Amok napasakitak tirik nayo. Ididamo nga inayaban kayo nga umay makitangdan. Ah, Naamiris ko nga awan serbiti kinabak nang nga adda kada kami. No awan mo ti umay tumulong kada kami. Ikarit nana, tata, saanin ang maulit pa di inaramit ko kada kayo. Asikaswan kayon iti husto. ay nasaya at nukas ta ba date. Nasaya at nakaamiris ka. Kinapudno na, mabalbalin ka, saan kami nga umay makitang dan, ijayan niyaw. Kapo iti pakitam idi kada kami. Ay nga mita, si kamis mo ti may nagpakaase. Ay kat umay kami ah. Ay na, agyaman ak unay tata. Agyaman ak iti kinasaya at yo. Awan serbiti kinabaknang mo no imutam met dagiti trabahador mo.
Mangiranod ka, tapno adun tupay agrasya ti dumtengkan ka. Bueno gagayam, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Mary Tisay. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Biyag ti tao. Naimbang nga orasyon gagayam. Itagon daway sa balimanan nga istorya tintay drama dito YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Ngayon kami sagot kada kayo. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Agkasartan, apa man na makaawit na kaya na. Undas ka din ti urnong tabani. Laglagit, ma'am. Narigat ang dardara sudos asumrat iti estado ti adan asawa na. Sana pare ko ti kwarta. Adamot ko nung saan ka niyo? Pinagpaalam tayo iti balay ti dadong mga urnong tabani. Di ka madanagan. Adapay sa baling nga urnong ko ditoy. Sige, makaamo ka nga rod. Ngampanag ko na, nasaysaya at no agurnong tapay. Sa tanto panunutan ti kalaysa. Kaya't kung ti maadan iti anak yan na. Uri siya nga. Nga masapol nga isaganaan ta iti husto ti panagsimpatan. Yan na. Na siya, awan problema. Kaya't kumagdan ti makikanay sa ka. Ngam awan pa'y unggas nga ornong ta. Layunan ta kumapay ti ornong ta, bani. O sige. Ganyan ti pangadong mo. Iso ti masurat. Magagaran ako ng nagbakasyon yan na. Kailiw ka una yan. Kailiw ka matan, bani. Urayat ti panagawit mo. O sige. Ipapastan ta ti agin niliw. Inton makabakasyon na. Agawid ka nun ni Bani iti mabiit lakay. Kastaya. Kaano ka na? Diya ka mo, di namat imbaga ti eksakto a pizza. Basta mabiitin kuna naman. Ay, sigurado man ang nagdiretso iti ang tinubya na. Wan nga road, ngamanya ngay. Nobya na nga road. Kanayon ko ngay bagangay kasarnan. Makaputo tayo. Manutawan na. O pala putot na. 30 na. Wan nga road ngam di dan sapay mat kayat ti agkasar. Uraid talatan no kaano ti panagsimpada bakit? Sa dinong tagayan niya na, diyak mo makita dito airport. Awaga man lang. Kailip kong tinubya ka. Hello? Hello. Yana, sa dino kayan mo? Sorry, Bani. Kailangan anak ko lang. Madidirit na. Anya? Anya't mapaspasamakan ka? Diyak ka mo, Bani. Ada kita dito lugar kami. Sa dino a lugar? Dito'y Davao, Bani. Magadayo matan. Nairananat pa siya kami. Ngam kasto'y matandirit na. Bano ko la siguro da ito ang nagbiyahe. Di nakpakadanagan. Umayak kita. Saan? Aday unay dito eh. Kan ang mga lumayang-awan ka. Madidirit na. Ay, makapadanag ka madyana. Sana bali. Agawin ako ni Timothy. Okay nga Rod. Agandad ka dita, ha? Juan Bani. Pasensya ka na. Kailo ka una yan. Ingam talaga ang madidirit na. Iso asaan ka na supon dito. Sige lang, maawatak. Basta agpaimbag ka. Urayak ipanagawid mo, yan. Kahit kumusta di balayaw, nalpasan. Kuntatan. Dahito tiladawan ti balay mi. Nay! Ay, dakil mo gaya, baraw.
Wen, tatang. Niya na tinagpaaramit iti dayta. Mabalin sa amat na pagnaidan. Mabalin ta finishing lat kurang nan. Kahit nagkasar kayo ng araw. Sumuro na pa nagbakasyon ko na, tatang. Nagbayagay. Kaanon tupay ngay. Kaya mapaanan titawan. Agkasar kayo. Uray simple la selebrasyon. Ay, bayan nyo, tatang. Kasaritak pa'y tinobyak. Hello, Yana. Kumusta ka? Naimbag ka din? Wan bani, agi tatako, kaya't ka makasalit. Apay ngagsangsangin ka? Ada ka di parikot? Ibagak to apaman nga kita ta. Umay ka dito ibalay ta. At daag dito yan. Sige. Umayak adagos dita. Bye. Yan. Kailo ka na. Apay ladak ti dyan mo. Masikog ka di. Bani. Masikog ka di, Yana. Sumra ka. Iti o nagtipagsaritaan ta, Bani. Pakawanan na ko, ma. Apay anaramid mo ti kastoy kanyak, Yana. Apay aliniputan na. Ididay chay, Bani. Awan kami. Taintarayan na kunday dyan lalaki. Manuabulan ti sigog mo. Nasurok nga upat, Bani. Diyak kumapay ang pakitakan ka. Nga makonsensya ak. Kan kayat ko ti agkit daw iti pamakawan kan ka. Ken, ayan ti lalaki ang nakasikog ka. Awanan. Napanin iti abroad. Nailaw anak lang, Bani. Iso apakawanan na ko. Sikat ti ayayat. Ngam na dinak mapakawan. Awan ti maramida. Diyak pala mo ti sawa kita. Lading itak. Ngam nasakita ng iti husto. Iso ako manawak matlang. Awanan, naluko kan anak ko. Sinaamon day diya babae. Total, saan kayo pa'y mata nagkasar? Naimbag ki di at adi kay pa nagkasar. At mo pagsayatan na naitantan-tanti kasaryo anak ka. Papanawa mo ni balay mo takukuha mo na diya balay. Makonsensya mo tamang papanaw kan kuha na jay. Kan masyanak. Tapi nanawan mo ti lalaki na kasi kung kan kuha na. Anya. Apay asikati makonsensya. Isu kumaa, na nagaramid nga ron iti kalokwan. Lipatam na dyan babae. Sinaamon. Wan, anak ko, sinaamon. Manangalilaw mo't gayam da dyan. Kunam no asino akasisingpitan, kan kaumaan a babae. At damat gayam ilamlamang na. Sinaamon. Anya nga taman ng tipa gada ito, babae. Kamauawag na. Hello? Adaak dito ospital, Bani. Naalisan na. No may nagsangkalan. Pagyaman na. Ngam nag-inapan kayan ang makita. Tumanin kita. Basta ay ayatan ka, Bani. Yan. Nakasagana ka mong sunyit, itinakurangakan ka. Pakawanan na kuma. Kaya't ka makita kan makasalita. Sa dinong ospital kayan mo, taumaya. Napanan-panan dyan anak na. Nagkuyog tamanan na, itinubya na. Ay, anyan. Kunak asinaan man, sinublian naman ay. Ay, tiyak mo no anya tinakita na itiday chay a babae. Tadi na malipatan. Manipod na alisan, nagsinublian da manun. Nabayag mo nga may nga da relasyon da. Wuna, ngam ti pagdanagak lakay. Abangan nuulitin ng tunganin tinaramid na. Di pa nang loko na iti anak ta.
Nadanakam dyan nakta. Baka mumutin ano itulok na lukwan daman ay binagbagaan tamutin. Awan ti pabasulan ng taon mo bilang ulitin naman ay tinaramid na kinukuana. Agyaman nakbani. Talaga nagtanok ka nga gayan. Awanan ti umartang iti kinasayaan mo at tao. Sapay la ko ma. Talinak tong paldangin payana. Ikalikbani. Ay ayatan ka. Si ka laang ti lalaki iti biyak ko. Na ilaw anak laang idi. Agsubliak iti abroad into no may lawas. Iti sumaruno a panagbakasyon mo. Agkasartan to. Ita ko man. Ngam atrasado mo tanti aldaw. Sana bali. Nagsagsaganaan ka. Yan sana bali tantan balay ta. Saan na problema ti pag naidan tanto ito nagkasartan. Madaniman ti panagbakasyon dyan nagtabakay. Wan nga road. Mga sawa mo't siguro. Hey, sabay lang ko ma. No, awan man ti kalukwan nga inaramid na jay ayana. Ay, adda nga min kambali jay anak takag. At ayo dito'y balay tinang ipatakderanda iti balay da. Tano adda ko malaeng iti asidag, mabantayan ta ti agbalin ang manugang ta. Makita ta amin agaraw kan aramiden na. Buwan nga ron. Tirigat na kat adayo mo iti lugar tayo itayan ti balay da. Kasano ngay mabantayan ta. Malaksid no ila ko da. Nagumatang da iti sa bali a balay dito'y lugar tayaw. Urayan nak ha. Taapaman na makaawid ak dita Pilipinas kitag kasartan yan ha. Kaano nga rin ti panagawid mo, Bani? Basta itaabulan. Magagaranak nga rin nga agawin yan ha. Sige nga ron. Urayan ka, Bani. Bye. Hello. Idintip man. Apa ya pas dyan? Sino ka kadi? Ha? Siyak ni Bani, sir. Ti aking balay dito ay. Sika, sir. Sino ka? Siyak ti kabarbaro nga akin kukway ti na ito yung balay. Anya? Sir, kasano na pasamak dito? Ginatang ko kaniya na ito yung balay, sir. Anya? Data, naiblock ko ni Bani dito'y Facebook. Awanin ti pangpunta ka na kanya. Sa bagay, awan ti rumbang apagbot niya. Ngamin, amo ka na singgit ni Bani. Di naklakit di idarong daychay. Ay na, nagado ak kwarta daytoy. Pangrugyak nagnegosyo daytoy. Jak ay ayatin ni Bani. Takwarta laang ti kinayat ko kenkwana. Iso adya kun agpakpakita kay kenkwana. Naawaga mo, dayjay a babae, anak ka. Saan na nang? In-block na iti Facebook. Anya, kasano nga ron daytan ngay? Idarong mula ang. Saan na nang? Agruam dayjay a babae. Ikam iti pagnakman na. Saan lanam na minsan ti panang loko na ka? Idarom bukit din anak ko. Masapol ang mabawim di naglakwan na iti balay mo. Bye-bye. Niya po Diyos latan ti makaamukan ko na. Ay, nasingpot ngamin unay di anak tabakay. Ngam gapoy ti day taki nasingpot na. Abuson mo tanday di a babae. Agasam day ta. Nagrigregatan ti anak ta day di a balay.
Ngam linaklakan at tinangilako. Sana intaray ti kwarta naglakwan. Talaga siguro akas deti aramid na dya babae. Di mang luko iti pada na ataaw. Ay, masaya nga naklaang iti nagbambanugan piman dya anak. Ay, uray siyak ah. Asino nga iti sana masayangan. Kat nagdakil agat at ipinangpaaramid na iti balay. Angem, tawanan ti maramidan tayo. Talimot kaya't ti anak tatiyag daraw. Rumbang kumaamay tarunday di ang babae. Ta sigurado, ulitin nan tumanen ti mangluko iti pada na tao. Amangan no adon tupay atao ti lukwan na no bilang laeng. Nagpintas ti nagatang ko alugan. Second na, ngam napintas pa'y lang. Ay, masalutak nga negosyo. Iso nga inggatang ko langin itilukan di naglakwak iti balay ni Bani. Apay ngay, jakmat maiprenon tilugan. Sapay pasalog. Idumpar ko langan. Nadamag mo, tinapasamak iti da ijay a babae, anak ko. Una na. Natayan niya na. Ay, anyan. Kita man lang agpaiso ti biyag anya. Ay, nalabit, nakarman. Gapo iti madi nga aramid na. Nana, tatang, aga prutak manan. Dakdakkel ti sweldok iti pagilya na papanak. Ngamin, triple ti sigud a sweldok ti masweldok ijay. Kasta aya anak ko. Nanang, kat patsa ka makaurnong ak adagos iti pagbalay kung tumanan. Ala kita ang anak ko. Tamangan lumalupukan tumanag. Wen nga rod anak ka. Agandad ka ah. Tamangan lumaiskam ka manan. Saan ang tatang, nanang? Adan nagnakmak. Amok ton tiyar aramidak inton sumarono. Saan ako nabastag talaklatan iti sabali at tao. Nang runa, lumay papan iti kwarta. Di ka agaramid iti dakas, tapnawan to ti pakadusaam. Kat di ka matbastag talag iti sabali a tao, nang runa no saan mo nga amam mo. Bueno gagayam, di taan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti